Nyob zoo os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab muab txiv Nyiaj Xyooj zaj keeb kwm tub rog Nyab Laj phaj thib ob coj los piav pub rau peb mloog seb thaum kawg nws ho yuav xaus mus zoo li cas. Thaum no kuv tuaj mus nyob rau hauv lub yeej tub rog no tau plaub lub hlis txwm nkaus, ces kev kawm ntawm peb no los yeej kawm txhij kawm txhua lawm na. Ces peb nyob poob plaws los rau lub 11 hlis ntuj yuav nce mus rau lub 12 hlis ntuj qhov no. Lub sij hawm no ces nyob rau peb sab teb chaws no no mas yog mus rau yav toj siab mas yeej no heev kawg nkaus lawm os, rau qhov twb dhau los rau lub caij ntuj qhua lawm. Ces nyob los rau muaj ib hmo, cov thawj coj cov huam nab lawv tseem muab kuv nyaib mus nyob rau ib pab pawg yuav nyob ze li 50 tawm leej. Ces nyob rau ntawm peb tus huam nab muaj tus thawj coj ntawd tseem hais rau kuv tias, Ab Yiav, npaj na, hmo no peb yuav tawm rooj mus me ntsis hauj lwm. Kuv lub npe Hmoob mas yeej hu Nyiaj Xyooj no, tab sis Nplog no ces lawv hu tsis tau lo lus hais tias Nyiaj no, lawv pheej hu tias Yias, Yias Xyooj, Yias Xyooj no xwb. Ces kuv tseem tias ua li ntawd mas npaj dab tsi thiab dab tsi, nws tias npaj kom txhij kom txhua na, npaj khaub ncaws, hnab thiab kom txhij txhua. Ib pliag txog sij hawm mus thaum twg ces kuv mam los hais koj. Ces kuv thiaj li los mus da dej, thiab los muab kuv cov khaub ncaws tais huv tib si ntim rau hauv lub hnab. Tsis paub hais tias yus mus dab tsi, tsuas tais yus cov khaub ncaws li yus muaj nyob rau ntawm yus lub cev xwb. Ntev li ib nyuag xuab moos ntxiv tom qab xwb ces tus huam nab muaj ntawd nws nqa kiag tau ib rab phom AK tshiab tshiab na. Rab phom no nqa los mas yeej tsis tau muaj npam dab tsi, tsis tau mos txwv li, nqa los cev kiag rau kuv. Ab Yias, koj tuaj rab phom no na, hmo no cov loj lawv yuav xaj peb mus me ntsis hauj lwm. Koj tawm mus rau sab nraud tom lub xam mos txwv tod ces koj mus lav mos txwv, yuav muaj tus muab mos txwv rau koj. Kuv tias o, ua ntawd los mas, maj maj tam sim no ceev ceev na, cas ib pliag no hauj lwm tuaj ces kov tsis yeej. Ces kuv muab kiag rab phom AK saib, ub, tshiab kawg na, cov phom no mas zoo nkaus lawv nyuam qhuav xa tuaj. Tab sis cov phom tshiab tshiab uas lawv nyuam qhuav xa tuaj no mas tsis muaj mos txwv li os, tsuas muaj rab phom qhuav xwb na. Ces kuv thiaj li tawm plaws mus rau tom lub xam mos txwv ua cas ub, muaj cov tub rog coob coob, Nplog Hmoob los yeej muaj na, tuaj sib tos tab tom tuaj nqa mos txwv thiab. Kuv mus txog ntua ntawd ces muaj ib tug na, peb yeej nyob ua ke kawm ua ke, tus no mas tseem xub tuaj kuv lawm thiab. Nws lub npe hu ua Neeb xeem Hawj tus no. Nws tseem hais rau kuv tias, Ub, tij Nyiaj, koj yuav nrog peb mus thiab los cas koj ho los nrog peb nqa mos txwv? Kuv tias, Ub, puas tab huam nab kuj los hais kuv hais tias kom npaj no ib pliag no yuav mus hauj lwm no xwb, ces kom kuv los nqa mos txwv thiab es koj mus thiab los? Teb rau kuv tias, Ub, lawv kuj hais li rau kuv thiab, tej zaum ntshe hmo no peb yuav tau mus ua ke yom no. Kuv tias, Tej zaum nyaj yuav tau mus hauj lwm ua ke. Wb mus nqa tau mos txwv los wb los txog nraum no ces nws hais rau kuv tias, Ub, tij Nyiaj, kuv ntshai kawg, ua cas peb nyob nyob huam nab lawv cia li muab phom, muab mos txwv rau peb kom peb mus hauj lwm no, yog peb mus hauj lwm dab tsi ni yom? Kuv teb rau tias, Ub, kuj tsis paub thiab na, ib pliag seb huam nab lawv hais li cas, yuav ua hauj lwm lawm ces kawg lauj, koj yuav tau mus raws li lawv txib. Ces nyob kiag rau hnub no na, ces tuaj kiag ob lub tsheb na, ib lub tsheb mas tuaj qhuav xwb, ib lub tsheb ces twb thauj yog ib tsheb cov tub rog Nyab Laj no, tsis paub tias yog lawv xa lub koom thav twg tuaj, ces tuaj nrog lub tsheb no tuaj lawm. Ces peb cov mus no ces lawv yeej muab zwm npe cia tag nrho na. Ces ob lub tsheb no ces nws muaj npawb ib npawb ob. Ces tus huam nab muaj ntawm peb pab pawg ntawd tseem los nyeem tsuag tsuag twm peb cov npe hais tias tus no tus no tus no na los mus nce lub tsheb npawb thib ib na no, ces kuv tau mus nce lub npawb thib ib. Peb cov neeg Nplog no ces muaj yog li 30 leej os, ho muaj li 20 leej ces yeej Nyab Laj na. Peb cov muaj npe no ces yeej sib tw nce rau saum lub tsheb tag nrho lawm. Ces tus kwv tij uas Neeb Hawj uas ntawd na los hais rau kuv tias, Ub, tij laug Nyiaj Xyooj, kuv tau mus rau lub npawb thib ob pem tab sis cas tsis xav mus li ne, pauv puas tau ne yom? Yog pauv tau no kuv xav los nrog nej. Kuv tias, Ua cas? Kuv nce mus nyob rau pem tab sis peb lub tsheb no sis peb cov tub rog Nplog no mus li 10 tawm leej xwb lauj, Nyab Laj li Nyab Laj xwb. Kuv saib neeg lub no mas neeg Nplog coob, kuv tias peb lub no neeg Nplog coob dua Nyab Laj sub a. Ntshe huam nab lawv tsis pub lawm, ces lawv yeej nthe nqho hais tam sim ntawd li os. Sawv daws tsis txhob mus qhov twg na, leej twg nce lub tsheb twg lawm no ces mus nyob twj ywm ntawm lub tsheb ntawd, ib pliag txog sij hawm ces peb yuav mus lawm xwb. Ces yeej mus nyob rau saum tsheb, peb lub ntawd mas yeej thauj li 50 leej na, kuv tsis paub tias lub npawb thib ob ntawd mas nws yuav pes tsawg caum leej, tab sis peb lub no ces yeej thauj tau 50 leej nyob rau saum lub tsheb os. Yog nyob nyob ib nyuag pliag, lub ntuj twb tsaus yuav nyob li 6 moos tawm qhov no twb yuav txog 7 moos. Ces cov tsav lub tsheb los mus xab tav lub tsheb. Ua cas peb lub xav hais tias ntshe yog lawv lub twb nyob pem peb thawj ces ntshe lawv lub yuav xub tawm, ua cas peb lub ho yog lub xub tawm ua ntej. Ces yeej tawm tuaj no tib pliag ntshis lawv lub kuj tawm lawv peb qab thiab. Thaum no tsaus ntuj lawm ces yeej tawm sib lawv sib liag yeej tuaj mus li os. Ces yeej tuaj na, caij tsheb tuaj ntshe twb ntev li 2 xuab moos qhov no na. Ces yus nyob rau saum tsheb ces yeej tsaug zog li mas. Ces tuaj tuaj txog rau ib qho chaw ces lub tsheb cia li nres lawm. Cov thawj coj lawv cia li tias nqes na, nqes tsheb, nqes tsheb na, qhov no lawm tod peb tsis caij tsheb lawm na. Muaj cov tub rog Vaj Pov lawv nyob rau tod zov kev na, peb caij tsheb mas lawv yuav tos kev tua peb na, mas peb tsis caij tsheb lawm na, txij no mus mas peb yuav mus ko taw lawm xwb. Thaum cov loj lawv nthe nqho li no thiab mas ua rau yus ntshai tas li, xav tias ntshe tub rog Vaj Pov twb nyob tod tos kev lawm no, sib tw mas nyias dhia nyias pw zom zaws. Kuv mam li tig ntsia saib, ua cas ho tsis pom lub tsheb thib ob nrog peb tuaj ua ke ne. Ntshe thaum tuaj ces ntshe tuaj ua ke na, tab sis lawv lub ntawd mas ntshe lawv muaj lawv hom phiaj uas lawv mus rau lawv ib qho lawm. Ho peb lub uas 50 leej tub rog no, ho 20 leej tub rog Nyab Laj, ho 30 leej tub rog Nplog no mas tej zaum peb muaj peb lub hom phiaj mus ib qho lawm no, ces peb thiaj tuaj tsis mus ua ke na. Ces peb tuaj na, sib maub tuaj cov loj los yeej tsis pub tsom teeb li ces maub dub xwb. Peb tuaj tuaj ib ntsis ces tuaj txog zoo nkaus li tuaj mus nyob rau pem saum roob, tuaj mus rau cov hav xyoob dag, hav ntoo loj, cua tuaj txias zias xwb na, lub caij no mas no no lawm. Ces peb tuaj tuaj ces tseem tuaj poob rau ib tug hav dej nyob rau ib qho chaw tiaj tiaj, txawm cov ntoo dej uas loj nyob rau yav toj siab mas yog muaj kwj ha hav dej no ces nws muaj rau cov ntoo dej na, ces peb Hmoob ces peb yeej tias ntoo dej no tej tsob loj loj luaj nkaus li phawv ib puag tsis tas li ntawd. Nyob rau ntawm ntug dej thiab lub kwj ha, lub tiaj ntawd mas tiaj tiaj dav dav heev os, txawm cov suv ntsis no no heev li, koj nyob ntawm tej ces yeej hais tias txias zias xwb, fiab los muaj fiab heev nyob rau yav toj siab na. Ces peb sawv daws tuaj txog rau ntawd, ces cov loj lawv sab laj ces lawv tias nyob rau lub caij ntuj no no ces tej zaum cov tub rog Vaj Pov lawv yuav tsis zov kev lig lawm. Ces qhov no los tseem tshuav deb thiab ces peb taug kev xwb thiaj sai, ho yog peb yuav taug dej nce toj no mas ua nyuaj rau cov tub rog heev, ntshe peb mus ib hmos kaj ntug xyov puas tshwm rau pem lawv zos. Yog peb taug kev xwb no mas tej zaum yuav mus li 1 xuab moos tawm 2 xuab moos xwb ces peb twb yuav mus txog rau qhov peb qhov chaw nyob lawm. Ces xav tias ntshe yuav mus rau ib lub yeej tub rog los yog mus rau yus ib pab pawg qhov twg xwb no na, no yus tsis paub dab tsi li. Ces tso li peb tug tub rog Nyab Laj ho peb cov Nplog, peb cov tub rog Nplog no ces tib co lawv qab xwb na, mus ua ntej ces cov tub rog Nyab Laj. Lawv ua ntej ces peb tuaj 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 twb tuaj ntev loo li 1 xuab moos tawm kev qhov no, ces cov tub rog lawv ho nres, ces lawv tias yuav mus rau qab ke. Ces peb thiaj li nqes ntawm phab qab ke ntawd los mus ne, ntxhab tsawv thiab nqes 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 los txog puag kwj ha, los txog rau hauv ces muaj ob tug kwj ha los mus sib tshuam, ib tug tus dej uas phab xiv no ces yog tus dej uas thaum peb tuaj hla thawj thawj lwm puag nram tiaj, ho tus kwj ha thib ob no ces tus kwj ha me me dej me me xwb os. Ces peb tuaj txog rau ntawd ces nws ho muaj chaw nkaum thiab ho muaj chaw zoo nyob rau qhov nws muaj cov suab dub loj loj nyob rau yav toj siab mas cov suab dub no mas nws tuaj no ces tuaj ib koog ib koog no mas nws tuaj ntxhov heev li os. Ces cov loj txawm tias peb tuaj txog ntawm no lawm xwb na, ces peb nyob ntawm no tos peb cov kwv tij, tag kis kaj ntug lawv los rau peb mam li mus dua lawm tom ntej. Nej cov tub rog txhua tus na, pw thiab so rau ntawm no na, yuav mus qhov twg mas txhob nawm rau peb cov hlob tso nej mam mus na, txhob mus tom tej nram tej tsam ib ntsis tub rog Vaj Pov lawv caws laj npawj rau tom tej. Nyob ze ze lawm xwb na, Vaj Pov lawv cov tub rog nyob saum roob saud xwb ntag na, lawv cov loj mas dag dag yus thiab, mas rau yus ntshai tas li thiab na, mas nyob pw muaj fiab npaum li cas nkees nkees lawm thiab ces cia li da cev ntawm tej hav qhau pw tsaug zog lawm. Kuv tsim los ces ua yog twb kaj ntug, dib qhov lauv diab dag diab toj siab ces niag maum ras las ces twb quaj zom zaws. Noog ntsia tshau puab daub ces quaj zom zaws saum ntsis ntoo ntsia ntsia, cas cov phooj ywg Nyab Laj thiab cov phooj ywg Nplog uas lawv xub sawv lawv twb los mus noj khaub ci npuj npawg lawm, tus tseem pw los kuj tseem pw. Tab sis ua cas zoo nkaus qhov muag tsis pom kev li, mus ntxuav muag nram hav dej tso. Ces kuv mus ntxuav muag, thaum kuv mus ntxuav muag ntawd no ces pom tus nais koos luaib uas peb thab ham Nplog thiab tus huam nab uas nais luaib uas Nyab Laj thiab huam nab Muaj, peb tug no lawv sib tham ntawm ntug dej, sib tham di dauv xwb ces yus tsis paub li. Peb tus nais Muaj thiab tus nais luaib no mas yeej paub lus Nyab Laj na, ces yeej nrog yus Nyab Laj sib tham ces yeej du dauv xwb yus tsis paub li. Thaum kuv ntxuav muag tag ces kuv mam li tig saib ntsia tus dej ntawd, phab xis los mus rau tus dej me phab lauj a. Ua cas muaj qhov xoom xaim zoo nkaus kuv paub ne, tus kwj ha no. Ces zoo li kuv kheev tuaj heev lawm na. Yus nyob thaj tsam rau roob Moov Feev uas kuv dab laug lawv lub zos. Thaum uas kuv tuaj mus ua tub rog es kuv niam tau hais rau kuv hais tias kuv niam yuav tuaj mus nrog dab laug lawv nyob no na. Ces nyob rau lub zos ntawd os. Ces tej dej no ces kuv yeej paub ne. Yav tas los thaum kuv txiv tseem nyob ces peb tuaj tuaj ces yeej tuaj saib dab laug lawv ces tuaj ntes ntses ntes roob ris ces tus dej no mas kuv yeej kheev tuaj dhau mus los li lawm. Ces kuv mam li xav xav ntsia, mam xav tau tias o, nag hmo peb tuaj, peb tuaj txog puag nrad lub tiaj suav ntsim cov ntoo dej loj loj nrad. Kuv ntsia o, lub tiaj nrad ntshe yog lub tiaj thaum uas kuv tseem me, kuv dab laug lawv ua teb yeeb. Kuv tuaj mus zov me nyuam nrog dab laug lawv khawb teb yeeb nram tiaj nrad no ces lawv hu tias tiaj qab deg. Ces pem qaum dej no no ces tus dej peb taug nce toj nce qhov no. Ces tus dej ntawm no ces phua plhawv mus ces ncaj qha mus rau ntawm qab zog rau hauv plawv zos kiag rau pem lawm. Ho tus kwj ha nyob rau phab lauj sab tom no no ces tus dej no no ces tus dej poj ntxoog no na, tej laus lawv hais na. Qhov tias ua cas hu dej poj ntxoog no mas thaum ub mas tej laus lawv hais tias yav puag thaum ub ntev ntev dhau los ntawd mas muaj muaj poj ntxoog no na los txog ntawm zaj thaj tsam ntawm tus kev sib tshuam ntawm hav dej no no ces muaj muaj poj ntxoog sawv los hem neeg thiab pom poj ntxoog pw pw tub tuag pw pw ntawm kev ces tej laus lawv pheej tias ntawm dej poj ntxoog no ces tej laus muab hu ces cia li hu siav npe lawm xwb no. Kuv tseem hnov tus nais luaib hais rau tus nais muaj hais tias, koj yuav coj li ob tug tub rog nej mus soj ntsuam nyob rau nraum lawv lub zos nraud, seb puas muaj kas khw vais txawv txav li cas, cov tub rog ne nyob nraud puas coob li cas. Vim lub yeej tub rog nraud no mas nws muaj cov tub rog phais nais coob, cov tub rog Vaj Pov tog tom ub lawv tuaj mus tsim tsa ces lawv muab cov tub rog nyob rau hauv kwv riam phom coob leej. Ces peb yuav mus ua hauj lwm rau los yuav tsis zoo ua vim yog hais tias lub yeej tub rog nyob kiag rau ntawm ntug zos lawm, thiab ib qho tuaj los cov niam txiv pej xeem ncaj ncees nyob nruab nrab ntawd coob heev ces lub peb yuav mus hauj lwm no ces yog lub yeej tub rog thib ob lawm. Ho lub no no ces peb nyob ntawm no tos peb cov kwv tij ces yuav tau mus soj seb hauv puas muaj tub rog coob li cas rau li cas. Ces kuv mam li tig los mus noog rau tus huam nab muaj ces kuv tias, ub yawg loj, nag hmo peb tuaj tsis paub tias peb tuaj mus qhov twg, thaj tsam ntawm no cas zoo nkaus li kuv yuav paub ne. Kuv thiaj hais kiag lub npe zos los mus rau khej ntawd ces tus huam nab muaj luag kuv ib suab tias, ub, koj paub thaj tsam no zoo a? Kuv tias, ub, kuv paub, yog hais tias yog tuaj thaj tsam no mas tej ntawm no tus hav dej uas tam sim no peb nyob ntawm no mas kuv paub zoo. Tus dej uas tam sim no peb nyob rau ntawm no mas yav tag los kuv tuaj mus ua si ntes roob ris ntes ntses tas li os. Ho nyob rau nraum zos nraud mas kuv cov neeg uas kuv niam peb tus dab laug kiag nyob nraud ntag, nyob lub zos no kuv paub zoo tej phwb thib thaj tsam no zoo. Tus niam muaj tseem teb rau kuv tias, zoo zoo zoo, yog li ntawd koj paub thaj tsam no heev mas zoo heev na. Ces nws tseem mus nram ntej, thaum sib tham li no ces peb tus neeg lub Nplog los kuj nyob ntawd, ces nws yeej hnov tas li thiab. Ces tus niam muaj tseem mus hais lus rau tus Nyab Laj, tus neeg lub Nyab Laj hais tias, ntshe kuv paub phwb thib no thiab kuv yog neeg nyob phwb thib no na, pheej tham pheej taw tes rau kuv. Ces pheej ntsia tus Nyab Laj los pheej taw tes rau kuv li daus xwb ces yus tsis paub, tab sis yus daus tau hais tias nws mus qhia hais tias kuv yog neeg nyob ntawm no, phwb thib no kuv paub zoo no ntag. Ces thaum no kuv xav zoj kiag tias, o, muaj os kaj zoo thiab ho los mus ze zos li no thiab. Ua ntej thaum kuv yuav tuaj mus ua tub rog ces kuv niam yeej tau hais rau kuv hais tias kuv niam yuav tuaj mus nrog dab laug lawv nyob no ces ntshe kuv niam yeej nyob nraud lawm. ncaim ntev thiab ces nco kuv tus me ntxhais thiab nco kuv niam thiab qhov cem ceeb tshaj ces kuv xav mus noog dab laug seb dab laug puas hnov xov kuv txiv nyob li cas seb puas paub kuv txiv xov li cas no na. Ces kuv tseem mus hais rau tus nais luab kiag los, nais luab tias, Au tij laug, kuv yog neeg phwb thib ntawm no ces tub rog Vaj Pov lawv ntes kuv txiv mus lawm. Ces thaum kuv khiav tuaj mus ua tub rog nrog nej lawm no ces tsis muaj leej twg nrog kuv niam nyob. Ces kuv tso kuv tus ntxhais nrog rau kuv niam thiab kuv ib tug muam. Ces kuv niam tau hais rau kuv hais tias kuv niam yuav tuaj nrog dab laug lawv nyob no ces lawv nyob rau lub zos no. Ces peb tuaj txog ze no lawm thiab ces kuv thov koj ua huam nab tso, kuv xav mus nraum dab laug lawv zos mus saib seb kuv niam nyob li cas thiab mus noog dab laug lawv seb lawv puas hnov moo txog ntawm kuv txiv. Tus nais luab tseem teb kuv tias, Ua, xav hais Yim Xyooj lawm, yog koj yuav cia li tawm nruab hnub los mus rau nraum zos si, tam sim no nraum koj dab laug lawv zos nraud ces tub rog Vaj Pov lawv tog tom ub na, lawv tuaj mus tuav tau tag nrho lawm na. Mus nruab hnub ntshe yuav tsis poj phais rau koj pob. Kuv tias, kuv thiaj teb rau tus nais luab no hais tias, Tsis ntshai, kuv mus no ces koj twb tau hais tias kom tso cov tub rog muaj peev xwm uas lawv mus soj ntsuam saib seb cov tub rog nraud nws puas muaj kas khawv vaim txawv txav li cas no ces tsis tas tso li na. Kuv twb muaj kuv cov neeg nyob rau nraud ces cia kuv mam li ua tus mus xwb, kuv mus lawm ces kuv tsis nqa riam phom li na. Kuv mus tes dawb tes npliag, kuv muab kuv tej khaub ncaws tub rog no hle pov rau ntawm no kom tas huv mus. Tus nais luab tseem teb rau kuv tias, Yog koj tias koj yuav mus xwb no mas cia sib tham ib pliag seb li cas rau na, txhob maj na. Mus nrog cov thaj Nyab Laj sib tham sib tham ib pliag. Tus nais luab hais rau kuv tias, Koj yuav mus los mus tau, tab sis yuav tso ob tug tub rog nrog koj mus nej sib ua luag. Kuv teb rau tus nais luab tias, Tsis tso li na, kuv mus nraud lawm ces kuv mus li pej xeem xwb. Yog ho tso cov tub rog nrog kuv ces hnav khaub ncaws nqa phom, tsam muaj cov tub rog tog tom ub lawv zov kev ces yuav raug sib tua. Cia kuv mus ib leeg no xwb, cov neeg nraum zos nraud los yog cov neeg ib txwm paub kuv thiab, ces kuv mus kuv yeej qheb qhais tau kawg. Yog li koj no mas mus mas ua zoo saib lawm, yog mus nruab hnub li no xwb mas ua zoo saib seb muaj li cas no mas tsaus ntuj pub kom los txog na, peb tos peb cov kwv tij tuaj ces peb yuav mus lawm lauj. Kuv tias ua li ntawd. Kuv mus lawm no ces yog hais tias nej hnov suab riam suab phom nrov, tsaus ntuj tsis pom kuv los, nej txhob tos kuv lawm os. Ho yog hais tias tsis muaj dab tsi no ces tav lub sij hawm teem tseg xwb ces kuv yeej yuav los rov qab los kom tau. Ua li ntawd na, mus ua zoo saib. Ces kuv thiaj li taug kiag tus dej, tus kwj ha qhuav muaj dej txia, peb tej laus tias dej poj ntxoog no na. Kuv thiaj li tawg nraum nroos deb li muaj 300 tawm mev no mus pem kev xwb ces txog ntua rau pem ces yeej tshwm plaws ntawm qab kev lawm ntag. Txoj kev ntawd no ces yeej yog kev txwj kev laus puag thaum ub neeg yeej cab nyuj cab twm ces yeej hais tias kev qawj qees xwb os txoj kev ntawd. Ces kuv thiaj li los mus nrawm nroos nplawm tes si los mus txog ntua rau tom ntug zos. Lub zos uas dab laug lawv nyob ntawd no mas nws tiaj tiaj na. Ces txog kiag rau ntawm ntug zos ntawd no mas qhov no mas lawv tej laus pheej tias dawm toj ntxhab, ces nws muaj ib qho nqes lias ntxhab lias no ua hauv lub zos lawm. Ces kuv mus txog ntua ntawd cas hnov tsw tsw pa taws tsw tsw luam yeeb, kuv tseem faj tias tsam yog muaj cov tub rog lawv zov kev pom. Yub tsis tim nti na, taw phom ntshis ob tug tub rog Hmoob na. Koj yog leej twg cas tuaj ntxov luaj txog ntawm koj yog leej twg? Kuv tias, yog loj na, kuv yog neeg zoo na, kuv nyob lub zos nraud, kuv tuaj mus saib kuv dab laug no, kuv dab laug nyob lub zos ntawm no, kuv tuaj mus saib kuv dab laug xwb. Koj tus dab laug lub npe hu li cas? Kuv tus dab laug lub npe hu li no li no, qhia tsuag rau. Ua cas cia li tawm kiag ib tug txiv neej nyob los nram lub niag hauv paus mis nyuj los. Tus no mas yog uas dab laug thiab na, tus no mas yog ntawm kuv dab laug no lawv ib cuab kwv tij los mus tus no. Ces nws tias leej twg los txog ntawm neb ces ua heev luaj li. Ntsia dheev ces ua pom dheev kuv, ces tias ub tub yog koj sav? Kuv tias ub dab laug yog koj thiab sav, yog kuv kawg mas, kuv tuaj saib nej na, tuaj saib kuv niam thiab tuaj saib nej. Tias ub, xav tias ob yawg luag nthe nthe, xav tias koj yog leej twg, tus dab laug no mas yog tus dab laug quav quav yeeb na, tus dab laug no paub kuv zoo zoo. Tuaj ntawm no ces yeej paub paub kuv na, yeej nrog nrog mus ntes ntses mus plob hav zoov ua ke ces paub paub kuv li os tus dab laug no. Ces kuv txawm hais rau nws tias ub dab laug, kuv tuaj saib dab laug nej sawv daws thiab kuv niam tuaj nrog nej nyob lawm no, hnub no dab laug lawv puas nyob tsev? Ces teb kuv tias tej zaum nyob tub, tag kis no zoo nkaus li koj niam thiab koj dab laug yeej nyob tsev kawg, lawv nyob tim tsev. Kuv tias yog li ntawd ces kuv mus tim zos lawm no. Kuv dab laug no mas yog dab laug quav yeeb nyob hauv lub zos no, tab mas ntshe cov tub rog Vaj Pov lawv tuaj tsim tsa ces lawv muab lawv tsa ua tub rog zej zog na, ntshe nws raug tuaj zov kev na. Yog kuv thiaj li nplaim tes si los poob plaws rau hauv zos ntsia ntsoov rau tim lub yeej tub rog na. Ua xyov yog hnub no lawv ua dab tsi noj lauj, qw los vab vab ho lom zem xauv npo ho qw ib tsaug ib tsaug, ua tub rog mas kwv phom ncig nkuaj nkuas ho coob tas tas, nto pua pua leej nyob rau tim lub niag yeej tub rog. Kuv tus dab laug lawv lub tsev no ces ho nyob rau nram tiaj puab rau tus ntug dej uas tag kis no peb taug tuaj mus peb nyob nram qab deg ntawd na. Ces kuv ntsia kiag rau nram tiaj hauv peb lub zej zog no lawv yeej txawm cov ntoo dej loj loj sib kuag nyob rau hauv zos plawv zos thiab. Kuv ntsia rau nram tiaj nram hauv paus ntoo cas plaub tus tub rog leej nqa rab phom 15 teg ncig nkuaj nkuas. Kuv dab laug lub tsev lawv nyob tsis deb nrad thiab. Kuv xav zoj tias mus los tsis los lawv twb los txog li no lawm ces mus kiag lawm nrad tej zaum lawv yuav tsis xav li cas, lawv xav tias neeg nyob hauv zej zog xwb. Kuv mus nrawm nroos pem no mus, cov niag tub rog ntawd los lawv yeej ntsia ntsia tuaj rau kuv, puav leej yog tub rog Hmoob tsis paub tias yog tub rog tuaj qhov twg tuaj los yeej yog cov tub rog phib thib zej zog hauv. Ntsia txawv txawv kuv kuj tsis tau paub dua cov neeg thiab. Nrawm nroos pem no mus txog ntua ntawm kuv dab laug tsev saib cov qhov rooj kaw nti ne, cov zej zog nyob rau xab maim thaum ub mas tej laus lawv nquag nquag mas lawv lub tsev lawv xov zoo tag nrho. Lawv lub rooj vag kiag ntawm lub xov laj kab koom lub tsev xwb los lawv yeej ua lub rooj vag uas thom zoo xwb. Ces kuv tseem qheb laug kiag ob lub tus las ntawd poob kiag ces kuv nkag kiag rau hauv. Muaj niag mos aub tawm tuaj tom tom kuv, ces tawm plaws tuaj yog kuv niam dab laug, ntsia kuv nruj nruj, mam li paub zoj kuv ces, Ub tub, yog koj sav cas koj tuaj txog ntawm koj? Kuv tias, Kuv kawg mas niam dab laug, kuv tuaj kawg. Yog koj tuaj ces los tsev los tsev. Kuv no mas ua li hais ntawd na, thaum tuaj mus ua tub rog Nyab Laj lawm no ces yeej nyiag tuaj xwb os, tus neeg txheeb txheeb ze yus mas thiaj qhia rau thiaj paub xwb na yom. Ces kuv dab laug no lawv mas lawv thiaj paub xwb na. Ces tub rog ua nkaus ntsuv pem tej ces niam dab laug pom kuv ces tuaj tshwm, twb tias kuv ho mus twb ua tub rog Nyab Laj lawm thiab no mas niam dab laug ntshai kawg li thiab. Ces muab kuv rub loo tes ces kuv thiaj mus kiag rau hauv tsev cas tsis pom kuv niam. Kuv tias, Ob, niam dab laug, thaum kuv yuav mus ua tub rog lawm kuv niam twb tuaj nrog nej nyob no cas ho tsis pom kuv niam? Koj niam tuaj kawg tub, koj mus tau kiag li kaum tawm hnub xwb ces koj niam yeej tuaj nrog peb nyob lawm os. Tab sis mas koj niam xyov twb nyuam qhuav nyob nyob no xyov tawm ua twg lawm ces kuv mam mus nrhiav rau koj, ntshe mus cuav zos lawm xwb. Dab laug tawm mus li kaum tawm nas this xwb ces mus raws tau kuv niam los coj kuv niag muam thiab kuv tus me ntxhais thiab los txog ces yus tej niam tub ces yeej sib sib nco ne quaj quaj ces kuv tus me ntxhais kuv tuaj mus tau li peb plaub hlis no ces twb tsis paub yus, twb tsis yuav yus lawm, ces tias rau ces khiav xwb. Kuv tias dab laug ne, koj dab laug nkawd tseem mus txiav ntoo lawm ib pliag no nyaj los. Tos ib nyuag pliag zog niam dab laug ua tau mov twb tsis tau siav ces pom dab laug thiab dab laug tus tub tus npawg ntawd nkawd tseem los kwv ntoo los txog. Dab laug pom dheev kuv, dab laug tias, Ub, tub koj tuaj sav? Kuv tias, Kuv tuaj kawg. Txhob tawm mus qhov twg na tub no, rau qhov tias dab laug mas paub zoo tias kuv mus ua tub rog Nyab Laj lawm. Koj tuaj dab tsi txog ntawm zos no? Koj puas paub tias tam sim no teb chaws kub kub mas cov tub rog mas lawv zov nruj tshaj plaws, Nyab Laj tuaj tuaj thiab mas lawv zov nruj tshaj plaws li. Ob peb hnub dhau los ntawd muaj cov tub rog Nyab Laj tuaj taug kev tuaj, muaj cov uas tub rog peb tog ntawm zos no zov kev tod lawv tau sib tawm tsam sib tua, tog ntawm no los raug mob raug tuag ho. Cov tub rog Nyab Laj mas tuag coob tshaj plaws tom dawm zeb uas tom tiaj tod tiag, tseem tuag tsw lub ntxiag tod ho tub. Kuv tias, Muaj li koj los muaj li no tiag, koj tuaj li cas? Kuv tias, Ncaim ntev thiab ces kuv yeej nrog cov tub rog peb tuaj hauj lwm na dab laug na, tab sis peb tuaj ces ho tuaj ncaj rau thaj tsam no ces kuv ho los mus saib nej xwb, thov huam nab lawv los mus saib nej thiab los noog seb koj puas hnov kuv txiv xov li cas xwb tiag. Dab laug thiaj teb rov qab tias, Ob tub na, nyob rau ntawm koj txiv mas xyov li lauj, mus tau muaj li peb plaub lub hlis no los ntsiag moo to. Koj tus tij laug uas txiv hlob tus tub ntawd los lawv yeej tuaj ntawm no kawg, lawv yeej tuaj ntawm no tas li, tuaj kuv noog, tej zaum kuv mus rau nram ub los kuv yeej mus noog, noog thaum twg los nws yeej teb tias nws tsis paub, nws ces nws yeej tsis paub li. Cov loj lawv coj mus rau nram hauv paus loj coj mus kawm lawm xwb ces tej zaum txog sij hawm ces lawv yeej coj los. Kawg li no xwb las, kuv twb tso neeg yeej noog hais tias seb puas hnov koj txiv moo txiv xov li cas los yeej tsis muaj tus hnov li xyov li los tub lawm. Cia ntu puav no mus kom txog tawm tsiab peb caug dhau no mus seb ho puas hnov koj txiv xov li cas xwb. Nyob rau ntawm kuv los ib ntus no yeej npau suav phem kawg nkaus li hais tias koj txiv los koj txiv mus lawm koj txiv yuav tsis los no xwb mas xyov koj txiv zoo los phem li tsis paub no tub na. Dab laug los tsuas hais tau li no rau kuv xwb. Ces niam dab laug twb ua tau mov siav ces hu kuv mus noj mov tag sib tham sib tham nrog kuv niam yus tej niam tub sib tham txhawj qhov txhawj tshaj ces yus txiv lawm ntsiag moo to tsis pom los. Ces nyuaj nyuaj siab ces nyob nyob ces tos sij hawm ces twb yuav txog sij hawm uas teem tseg yuav rov qab. Ces kuv dab laug lawv kuj ntes tau ob tug qaib tua coj los vom, muab tau me txiv tsawb los me ub me no khoom noj me ntsis me ntsis ntim rau kuv. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv niam thiab dab laug thiab sawv daws hais tias nej nyob na, kuv rov qab mus lawm na, kuv nrog cov tub rog peb los hauj lwm. Ces teem tseg sij hawm cia xwb ces lawv nyob puag nram qab dej nrad. Ces tej zaum kuv yuav rov qab os, txog sij hawm lawm ces kuv yuav rov. Ces dab laug thiaj tias koj mus no mas tub os, koj txhob rov qab mus taug kev lawm na. Koj taug kev, yog koj taug kev ces ib ntsis cas lawv ho muaj kev xav li cas. Koj taug kwj ha qhov no rau nram lawv ob lub pas ntses nrad, mus ntawd nrad rau puag nram cov hauv paus ntoo dej taug dej nqis hav xwb thiaj li pauj phais rau koj. Tej dej no koj twb paub paub ces kav mus nram nroog xwb ib pliag txog nrad lawm. Kuv tias ua ntawd lawm mas dab laug kuj ntim tau me ntsis me ntsis rau kuv khoom noj khoom haus. Ces los kuv cia los mus li no xwb na, tawm los mus ces yeej ntshai thiab. Ntsia rau pem tub rog los yeej qw nqaj ua nqug ho yeej pom cov tub rog nyaj ko taw mus kev kwv phom ncig nkuaj nkuav tim tej plawv zos tej li ntawd. Kuv nram nroog lawv yeej ntsia ntsia yus los lawv pom yus ces lawv yeej tsis muaj qhov xoo xais rau qhov tias neeg mus mus los los ces yeej xav tias ntshe neeg hauv zej zog xwb. Kuv thiaj los mus txog kiag rau nraum peb qhov chaw nyob sib teem tseg ub ua cas los txog pom ib co nyab laj ntshe twb tuaj li 40 leej qhov no na, tuaj mus zaum phiaj liab voj ho hauv lawm yeeb cov paj lug ho. Lub niag tiaj suab dub uas peb nyob ntawd mas puv nkaus li. Ces nws huas nab muaj txawm hais rau kuv tias, Ub, Xab Hais Xyooj, yog koj mus ntev ua luaj, peb txhawj koj kawg lawm, peb tos koj lawm xwb lauj, yog koj tsis txawj los peb twb yuav mus lawm ho. Kuv tias, Kuv los kawg tab sis mus tseem mus nrog kuv dab laug thiab kuv niam nkawd sib tham nraud xwb, thiaj los qeeb zog xwb huas nab rau nais muaj ntawd. Ces thaum nais Luaib thiab nais muaj nkawd tseem los noog kuv tias, Koj mus nraum zos ne, koj mus nraud puas muaj qhov txawv txav li cas? Tej zaum lawv yeej txawj tso lawv cov tuaj soj lawm thiab los tab sis yus mus los lawm ces lawv kuj yuav lam noog yus li ntawd. Ces kuv tseem hais rau tus nais Luaib thiab tus nais muaj nkawd tias, Huas nab na, tub rog coob heev na nyob rau nraum zos na. Tam sim no kiag los cov tub rog zej zog los yeej nyob coob heev, hais tias ob peb hnub dhau los tseem muaj cov tub rog li peb tog no tuaj ces lawv tsis xyuam xim ces lawv tuaj txog tom dawm zeb na, tom kev tod ces raug cov tub rog tog tom ub lawv tos kev lawm mas sib tua hnyav kawg, mas ua rau peb tog tub rog Nyab Laj tog no tuag coob kawg nyob rau tod no. Ces tam sim no kub heev mas lawv zov nruj kawg na, kuv mus txog pem kev pem lawv twb zov kev pem thiab lawv twb yuav luag muab kuv ntes tab sis ho zoo qhov muaj kuv ib tug neeg txheeb ze, ces paub kuv ces kuv thiaj li keb qhem dhau mus xwb. Yog txhob li no mas ntshe kuv twb mam li ntes thiab los tsis paub li na. Yog huas nab muaj thiab niag nais Luaib nkawd tseem tias, Ub, muaj li koj vas? Kuv tias, Yog, tej teeb meem no mas lawv yeej paub lawm los tab sis mas lawv kuj teb li no rau kuv. Zoo zoo yog koj los txog lawm ces npaj na, so ib pliag no peb yuav mus. Rau qhov tias kuv los no ces kuv ev lub niag hnab puv puv, ev tsis tsawb lawm, ev nqaij qaib tej ntawd los txog ces cov niag phooj ywg nplog mab tej ntawd thab ham nyob rau ntawd ces tias, Ub, Xab Hais Yaj Xyooj, koj mus nraud koj cov kwv tij nraud lawv muab dab tsi rau koj noj cas tsw qab luaj, tsw tsis tsawb los dab tsi? Kuv tias, Yog mas noj ces thau noj xwb mas. Cov niag mab daum no tshaib tshaib ces twb tseem siv muab coj los sib faib mas sib dua sib txeeb noj cuag dab tsi qaib ces twb muab dua coj los mus noj npwj npawj nyias noj nias. Niag huas nab niag nais Luaib thiaj li nthe nthe tias, Ub, nej cov no cas tsis paub cai li. Xab Hais Yaj Xyooj nqa los na, ib pliag tshaib mam li noj mam faib me, yuav muab faib li no ces tus tau ntau tus tau lawm, tus tsis tau kuj tsis tau los as. Kuv lam nqa ib hnab nraud los ev hnyav tsawv los txog kuv twb tsis tau, thaum kawg kuv tau ib yam txha caj dab qaib thiab ib lub tsis tsawb. Ces cov tub rog nyob rau ntawd tshaib tshaib ces twb sib faib noj tas, tib pliag ntshis tsaus ntuj xwb ces cov tub rog Nyab Laj txawm sim ua khau nrov khuav ho nyias kiag nyias lub hnab sawv zom zaws, piav loo tes thiab cov nais Muaj thiab tus nais Luaib nkawd tseem los tias, Npaj na, mus na. Ces mus lawm xwb na, ces peb tuaj mus rau phab xis ntawm tus dej hlob uas peb qab deg lub zos Roob Moos Feev ntawd tuaj mus na. Peb tuaj mus rau, tuaj tuaj dhau cov hav zoov ntawd ces tuaj mus txog rau cov roob no mas thaum no mas lub thaj tsam roob no ces yeej tsis muaj hav zoov lawm, muaj hav tauj hav nqeeb los mus rau cov hav suv ntsim, hav paj dawb, hav suv liab nyob rau yav toj siab mas nws txawm rau cov nroj no fab fab tas zog na. Ces cov loj los yeej tuaj lawm ces yeej maub dub xwb na. Nyob rau hmo no mas lub ntuj kuj muaj ntsis qaim hli thiab, Tab sis no heev na, nyob rau yav hmo ntuj mas no tas tas li na. Ces tuaj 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 ntev, tsis twb yog ib tag hmo li qhov no na. Ces peb thiaj tuaj poob plaws rau ib lub tiaj, lub tiaj no mas nws txawm rau cov su ntsis hav nroj liab, nroj su liab los ib txhia lawv pheej tias nroj dub no na, los mus nrog rau cov hav nplias. Ntxim tias lawv ua daim teb no mas lawv teb yeeb ces lawv twb muab tso tau li ib ob lub xyoo lawm. Tuaj txog ntawm no ces cov loj lawm ces nyob ntawm no na, nyob ntawm no khawb qhov taub kom zoo zoo na, khawb qhov taub kom zoo ces tag kis muaj hauj lwm li cas cov loj lawm peb yuav nyob ntawm no tos peb ib co phooj ywg tuaj, los peb yuav mus hauj lwm lawm tom ntej. Qhov no mas tej zaum yeej tsis muaj tuaj lawm los cov loj lawv, lawv tsuas lam dag yus xwb, lawv rau qhov tias lawv cov loj no mas lawv yuav hais li cas rau yus los hais tau ne. Khawb qhov taub na, khawb qhov taub cas tag kis pom kev na, nyuj hoom tua, nyuj hoom pom peb, nyuj hoom tua thiaj tau nkaum lawm. Nyias khawb nyias lub qhov taub pig poog ib pliag xwb ces nyias yeej khawb tau nyias lub qhov taub, ho muaj ib tug ces nws khawb khawb ho los khawb nyob ntawm kuv ib sab thiab, nws tias, Ub, nrad muaj pob zeb dhau lawm khawb tsis tau. Kuv tias, Khawb tsis tau lawm koj los khawb ntawm koj los mas, khawb kiag wb nyob ua ke ze. Tus no mas yog ib tug kwv tij Nplog na. Ces peb tseem nyob ntawd na, nyob hauv ces nkees nkees tsaug zog ces yus cia li pw hauv tsaug zog tsim los, tsim los ces ub twb kaj ntug na. Mam li tsa muag ntsia saib ub ntawm no yog tuaj mus rau pem roob qheb nyob ntawm thaj tsam ua teb hav loj uas thaj tsam no los kuv yeej khaws khaws tuaj thiab os, rau qhov tias kuv dab laug nyob lub zos no ces kuv yeej paub tias phwj thib no zoo no, kuv ntsia ntsia lub yeej tub rog ntawd mas yeej nyob tsis deb rau saud ne, peb tuaj nyob tsis deb rau ntawm lub qab tub rog kiag lub hav loj uas ntawd lawm ntag na. Thaum ub ces cov niam txiv pej xeem lawv yeej tuaj ua teb yeeb lawv tag nrho tej ntawd huv tib si os. Tab mas ob xyoos no muaj muaj tsov rog ces cov yeej tub rog los kuj nyob ze ntawd thiab ces lawv txwv tsis pub neeg ua teb ze xwb. Ces thiaj li txawm tau cov hav xuv ntsim hav nroj dub hav nplias tej ntawd na, ces peb tuaj nkaum rau ntawd. Koj mloog zoo yog tias lawv tham lus thiab lawv qw rau pem khaib tub rog ces koj yeej hnov ploj loog no mas. Nyob nyob ua cas tua phom npuj nphav npuj phooj pem tuaj li los cov tub rog tog tom ub Vaj Pov no mas lawv muaj muaj mos txwv mas lawv muaj muaj plhus na. Ua cas tua phom npuj nphav pem tsis yog tias Nyab Laj lawv twb mus tua los yog ua cas ne, tua mas ib sim luag zom zaws tej. Qhov no mas ntxim tias yog sim phom tej xwb qhov no na. Cov niag tub rog Vaj Pov no mas tua phom npuj nphav ib lub, nyob nyob ib ntsis phaj ntsiag zog lawm, ib ntsis phooj no pem xyov nws tua nws dab tsi los. Ces tus nais luab txawm los hais tias, sawv daws nyob twj ywm txum txim nyias nyias nyob nyias qhov chaw zoo na, txhob mus qhov twg li os, ib pliag no peb cov kwv tij tuaj ces peb yuav mus hauj lwm lwm qhov lawm. Yeej tub rog tog tom ub nyob ntawd na, txhob mus pem tej pem lawm, ib ntsis lawv caws laj npawj caws mos txwv, plig nyuj hoom ya tuaj pom peb, lawv tua mas peb tuag tas li os, nyob twj ywm txhob mus qhov twg. Tab sis thaum no kuv sawv los kuv ntsia mas kuv tsis paub tias cov tub rog Nyab Laj no mas xyov lawv twb mus, lawv yeej mus soj ntsuam lawv qhov twg lawv yeej mus lawm lawv lawm, ntshe thaum tsaus ntuj ntawd mas lawv yeej mus lawm na. Tab sis thaum nruab hnub no kuv sawv los ces kuv yeej tsis pom li ib nrab Nyab Laj li yuav li 20 leej qhov no, yeej tsis pom lawv li lawm. Ces los nyob ntsia cov niag phooj ywg thau qhov ci los noj zom zaws thiab ces thau kuv cov los noj thiab tshaib plab thiab. Ces noj noj ib nyuag pliag nyob lig zog li tsis yog 9 moos los 10 moos qhov no, ua cas pom kiag li 20 tawm leej cov tub rog Nyab Laj ntawd los nkag khuav los mus txog ntua rau ntawd. Ces hnov yawg loj lawv sib tham sib tham rau pem toj. Yawg loj lawv hais tias kom txhob mus qhov twg no ces tsis yog, ces yus yeej nyob yus ntawm qhov taub, nyias nyob nyias pw, nyias khooj nyias ntawd xwb na. Ib pliag zoj ua cas hnov lub nyuj hoom nrov vus, lub ntawd mas yog lub nyuj hoom uas kiv tshuab na. Lub no mas ntshe yog xa khoom noj los yog xa tub rog li cas tuaj nrov vwj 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 tuaj kiag ntawm lub hav uas peb taub hau koj nyob hauv no pw ntxeev tiaj ntsia saud ces tib lub qab plab dawb paug ho ob tug ntas khiav ces yeej fwj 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 no tuaj mus tsaws kiag ntsiag kiag rau pem lub yeej tub rog uas pem lawm. Tib pliag ntshis ntev li 10 tawm nas this os ces nws rov qab ya plaws pem los mus, yawg loj lawv nkaum zoo na, yog tias lub nyuj hoom no ya pom peb mas lawv tua peb xwb na. Cov phooj ywg ib txhia nrog yus nyob ua ke no mas cov niag ntshai ntshai yam li yus ntshai thiab mas ntsej muag txheem quav tas huv xav tias lub ua tshuab khiv taub no ya qe npaum no yog tias lawv pom peb lawv tso npoo saud los peb mas tuav tas lawm no. Huam nab los huam nab lawv hem peb tias txhob nti, leej twg nti lawv pom saud mas lawv tso npoo los peb tuag tas li ntawd no mas ntshai tsis ntshai los tsis nti lauj. Ces peb nyob ntawm no, nyob hnub no ib hnub tsaus ntuj, ib pliag ntsis xwb ces rov qab txhij kiag yog tsib tug tub rog Nyab Laj. Cov no mas yog cov tub rog Nyab Laj muaj peev xwm na. Lawv mus lawm ces koj pom ces lawv yeej tsis nqa riam phom li os, lawv tsuas yog muab nqa kiag lawv rab phom nyob rau lub duav xwb no lawv yeej mus li xwb na. Lawv lawm lawm ib ntsis li ib tag hmo, kuj pom lawv rov qab nrov khua rov qab los nrog sib tham sib tham. Thaum no mas yus tsis paub tseeb hais tias yuav yog li cas, peb yuav mus tua lub yeej tub rog pem los yog hais tias es peb lam tuaj ua hauj lwm tuaj soj xwb los yog li cas. Yus cov niag tub rog no ces yus yog me nyuam tub rog ces yus tsis paub li. Tseem muaj niag thaub mab daum ua chaw no kuv ib sab hais rau kuv tias, Ub, xab hais Yias Xyooj, cas yawg loj lawv coj peb tuaj no es tsis qhia peb paub li es pheej tias kom tuaj thiab tuaj xwb es tuaj tau ob peb hnub no es tuaj nyob ntawm no es yog ua li cas ne? Es yog peb yuav mus tua lub yeej tub rog pem los yog peb yuav tuaj soj xwb ne yog? No kuv tias xyov thiab tiag, tsis paub thiab tiag. Ub, yog peb tuaj nyob ze npaum no ib ntsis lawv tuaj mus pom peb lawv tuaj tua peb thiab. Yog peb ho mus tua lawv lub khaib pem, yog tua tsis tau lawv, lawv ua li cas lawv tua peb rov qab mas fab npaum li no mas peb yeej khiav tsis tau li. Nws yeej wb sib sib tham li no. Ces nyob los mus no nyob tau kiag li peb hnub txwm nkaus ces hmo no ces yog hmo uas yuav mus nce khaib lawm ntag na. Cov tub rog muaj peev xwm lawv pheej nyob nyob lawv pheej mus los los no mas yog lawv mus yawm cov uas meej thiab lawv pais soj ntsuam tias yuav mus ua li cas rau li cas lawm os. Ces hmo no kiag na ces tus hauv nab muaj tawm no ces yog tus coj peb ces nws txawm hais tias, Nej 30 tus tub rog uas muaj npe li no, nws los twm tsuag tsuag peb cov npe no yom. Nej cov tub rog uas muaj npe li no li no ces nej nyob li no na, ib pliag zoj no ces peb yuav mus nce lub khaib no na, peb yuav mus tua lub khaib no na. Ces muaj li cas no los ib ntsis kuv mus qhov twg ces nej mus qhov ntawd xwb. Ces ua peb cov muaj npe no ces yeej koom kiag los ua ke no na, nyob kiag ua ib pawg 30 leej, ho tus nais loib thiab nws ho muaj nws ho nrog rau cov uas tub rog Nyab Laj, cov tub rog Nyab Laj no mas yog cov lawv ua ntej lawv mus ua ntej ntag na. Pliag li zog li 7 moos 8 moos qhov no xwb ces cov tub rog Nyab Laj lawm tag nrho lawm na. Ces peb nyob nyob ib nyuag pliag ntev loo ces huam nab muaj los ntxhi kiag rau peb tias mus na, sawv kev na. Kuv mus lawm ces mus na no ces huam nab muaj ua ntej ces peb yeej lawv qab na. Ces maub dub ntawm lub tiaj suv no mus ces peb yeej mus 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 yuav mus li ib xuab moos na rau qhov tias maj mam mus xwb na, mus soj mus mloog mus soj mus mloog ces yeej ntev os. Yeej tshuav heev kawg nkaus los tshuav li 100 tawm mev los 200 mev no ces yeej txog kiag rau ntawm lawv lub yeej tub rog los ntag na. Hnov sib tham cuag dab tsi zoo nkaus li yog ua phaib los yog ua li cas mas yeej sib tham cuag dab tsi lawv tham lus ces koj yeej hnov meej meej lawm no mas. Ntsia ces yeej hais tias pom kev lam lug lub yeej tub rog no mas puab rau zaj qab tub rog uas peb tuaj nram no tuaj mus no mas nws txawm li cov nroj li kuv hais ntawd, txawm cov hav nroj hav nplias los rau hav suv ntsim suv liab rau lawv peb ib txhia peb tias nroj dub rau txuam nrog hav mos txhov hav tauj tej ntawd. Ho nyob rau kiag qaum uas khaib ntawd rau sab nraud lub roob sab nraud ub uas puab rau Naj Khoom no mas nws yog hav zoov nuj txeeg hav zoov laus hav qheb hav ntseej xwb os. Ces peb tuaj rau phab fab fab ntawm qab uas khaib tuaj mus ntawd na ces peb nyob twj ywm ntawd ces huam nab muaj tias nyob qhov no na, peb nyob ntawm no los mus muaj rau peb sawv daws tias peb nyob ntawm no na. Ib pliag ho yog hais tias hnov cov uas tub rog Nyab Laj thiab nais luab lawv suab riam suab phom tawg suab phom nrov ces kuv mus li cas ces peb mus li ntawd, peb nce qhov no lawm saud na, mus qhov no kom txog rau pem khaib ces peb yuav mus tsoo lub khaib ntawd kom tawg nyob rau hmo no na. Vim yog hais tias tuaj tos hais tias peb tuaj soj tau ob peb hmo no mas vim yog hais tias nyob rau hmo no no mas cov yawg loj lawv yeej tuaj soj tau tias cov tub rog saud nyob tsis coob heev lawm. Ces peb thiaj mam tuaj nqis tes os. Thaum nyob coob coob ces paub hais tias peb tuaj nqis tes no ces ntshe peb xya yim cuaj caum leej no xwb ces ntshe peb yuav ntaus tsis tawg vim yog hais tias coob heev. Ho yog lawv tuaj soj soj ces soj paub tias ob hmo no nyob tsis coob heev lawm lauj, yuav nqis tes yuav ua hauj lwm los yuav ua tau raws siab xav no ces peb mam nqis tes tua no na. Ces peb thiaj nyob rau ntawm no na, nyob ces twb lig lauj, ces twb yog sij hawm li 3 moos qhov no, ua cas tsis hnov suab riam suab phom nrov li ne? Tsis yog tias yawg loj lawv mus soj lawv tsis ua li cas ho no ces tus tsaug zog los twb tsaug nruj nris lawm. Ces huam nab muaj los nthe zom zaws tias sawv sawv sawv, txhob tsaug zog lawm, ib pliag no yuav muaj hauj lwm na. Ua cas thaum ntawd mas lub sij hawm ntshe yuav yog 3 moos tawm yog 4 moos qhov no no thiab ces yus yeej nyob tshee nkuj nkaws xwb. Ua cas suab phom cia li nrov npeeg, suab npe, suab phom mos txwv AK mas nrov rhev sab tom uas phab lauj uas sab puab ntug hav zoov tsis tsaws hav zoov laus ntawd na, tuaj mus rau hauv khaib ces hauv ces qw tawg nrho Nyab Laj tuaj lawm. Hais lus Nplog li cas los muaj ho qw lub yeej tub rog na, muaj Hmoob coob na, peb cov Hmoob coob na. Nyab Laj tuaj lawm na, Nyab Laj tuaj lawm na, nthe zom zaws ces phom nrov rhev ces, ces tus huas naj muaj ntawm peb pab pawg nthe nqho, peb mus qhov no rau pem na, sawv daws tsis tsim muaj ib tug nyob qhov no na, mus kom txog lawm pem lub khaib pem mus tsoo kom tawg na no ces peb ces tas las muag ntawm no mus ces ua cas los kiag li 10 tawm daj ntawd xwb ces poob plaws ua cas yog ib txoj kev. Kuv poob plaws plawv kev ces huas naj muaj lawv zaum tag nrho rau ntawd ua cas kuv mloog thiab pij pooj, kuv mas thiab muaj li plaub tsib leeg cov tub rog ua ntej nrog ntawm kuv thiab huas naj muaj nkawd los lawv ua ntej os ces kuv poob plaws ntawm kev ces kuv txawm tias ub qhov no yog kev xav cas luaj dav dav do do, ntsia cas dhia pij pooj pem los qhov no mas yog cov tub rog uas tog tom ub na, ntshe nws ntshe ntshe tuag ces thaum suab riam suab phom nrov no ces nws cia li xuas taug kev khiav los ntshe coob os muaj li tsib rau leej os. Kuv ntsia kuv sawv npe ntu ua cas dhia pij pooj pem los kuv txawm sawv sab no ho plawv kev ua cas huas naj muaj thiab plaub tsib tus nplog ua ntej lawv zaum kiag plawv kev lawm kuv txawm ntsia ntsia xav zoj tias a ntshe yog peb cov tub rog uas raug tua pem khiav los ho. Ua cas huas naj muaj thiab plaub tsib tug nplog ntawm kuv sab phom AK nrov rhe nplaim liab ploog ua rau kuv o yog lawv sib tua ntawd lawm kuv nkaum kiag rov qab rau nrad. Huas naj muaj nthe nqho tias kav tsij mus lawm, cov plaub tsib leeg dhia taug kev pem los mus mas raug peb tua tuag tag nrho rau ntawd. Ces peb sib tw dhia nce qhov ntawd ces mus ces txhwm kiag rau ntawm ntug khaib ces ua luaj dav li dav ntsia qhov no ib vuag rau tod mas lawv kuj xov zoo kawg thiab na. Phom AK phom ne ces nrov rhev rau tod ces cov tua npe los yeej tua na ho lawv los yeej tua heev kawg kawg nkaus rau peb na. Tab sis peb cov no no ces peb puav rau nram ncauj ke ho lawv cov uas tub rog Nyab Laj no ces lawv tuaj rau sab laug sab tod tuaj mus ces hmo no los cov tub rog no yeej tsis coob pes tsawg thiab. Ces peb mus nram no mus ces huas nab muaj yeej nthe nqho ces peb yeej maub txeem kiag rau hauv lawv lub uas yeej tub rog ntawm lawv cov kwj hoob na. Mus txog rau hauv ua cas pom ntog ob peb tug hauv xyov yog peb tog lawv tog tsis paub lauj. Cas phom liab pluj ploog liab pluj pem tom plawv tiaj qhov uas lawv cov tsev ob peb lub tsev tod cas tog kuv nco xwb ces siv ya plho tib lub liab pliv pem ntug khaub uas peb tog Nyab Laj tod lawv tua tuaj tag ntawd ntawd mas yog ntawm rab phom loj los yog lub tsev yawm xam mos txwv ntawd na. Ci ces nplaim mas liab vog ces o yog cov suab phom thiab tshuab qw uas kav tsij tawm tsam na tsis tim khiav na Nyab Laj tuaj lawm no tod ces ntsiag tag nrho lauj. Cov tshuab phom tod ces ntsiag tag nrho lauj. Ces peb txeem kiag tau rau hauv lub khaib tub rog hauv ces cov khiav ces khiav dhau na, cov tsis khiav ces Nyab Laj lawv los mus loos ces peb ua hauj lwm nyob rau hmo no ces yawg loj lawv kuj ua raws siab xav na ces peb kuj tau ntawm lub khaib thib ob los yog lub khaib khoom phas ntawm tub rog tog tom ub no tawm kiag nyob rau hmo no na. Ces yus niag ntshai ntshai tuag ces yus tua phom tas lawm ces yus mos txwv laj npawj txawb ob peb lub ces yus nkaum ua qhov taub mloog. Ces ub saib saib tus nkaum lwm ntuj ces ci twb kaj ntug ntsia rau pem plawv tiaj ua cas pom cov tub rog Nyab Laj peb tog tom no twb los sawv phiaj liab vog piav tes taw tes rau nrad taw tes rau nrad rau pem. Ub peb tog txeem hauv no lawm sav, tawm nram no mus txog muaj li plaub tsib tug niag nplog peb cov niag tais tais caus no ces peb nkaum no qhov taub no. Peb pab no mas nyob rau ntawm kuv lub npam mos txwv mas kuv kuj ib pliag kuv muab saib ces kuv rab phom kuv kuj tua tag lawm thiab. Ho muaj ib txhia ces xyov puas tau tua ib phom li hmo no na. Ho kuv kuj nco tau tias kuv cuam cov niag mos txwv kua txob no zoo nkaus kuv kuj cuam yog peb lub thiab thaum huas nab muaj nthe ceev ceev lawm cuam peb lub rau tom qhov, tom cov qhov kwj taub uas lawv nyob thiab. Ces tawm los txog pem no ub peb cov tub rog Nyab Laj yus tuaj tawm tsam nrog luag no ces yus yeej muaj cov raug thiab na. Ces twb phoj kiag rau ib tug tus huas nab, tus nais luaib uas peb tuaj nrog yawg loj nkawd tham no raug kiag rau ntawm nws sab xub pwg rau nws sab kav ce lov ntho na ces twb muab nqa los rau ntawd cov phas nyas npas Nyab Laj kho mob twb los muab qhwv tag. Ho raug kiag ob tug ces tuag kiag ntawm chaw lawm na, coj los rau ntawd. Ho peb thaub nais luaib ces xa ua nws pob kub ces los ntsha liab vog qhov ntawd mas kuv saib mas yog cov txhais ntsiav uas mos txwv ya tuaj raug teb ntawm pob kub ntshav yeej liab vog thiab ntag. Ho ntawm peb tus nais muaj uas coj peb pab pawg ntawd ces yeej xa mos txwv tsis raug yawg thiab tab sis mas yeej xa ua nws yog kav hlaub tes taw ces nplaum yeej tshawb ua nws ntsej muag yeej dub tas li thiab ntag na. Ho nyob rau ntawm peb tog no ces peb cov nplog no ces peb yeej muaj ntsis tais caus ces peb yeej nyob lawv qab ntau xwb ces yeej tsis raug na. Raug me ntsis me ntsis mos txwv txhuam me ntsis me ntsis ntawm huas nab muaj thiab ob peb tug nplog xwb, ho cov tog Nyab Laj ntawd ces yeej tuag kiag rau ntawm chaw yog ob leeg. muab phoj rau ntawd, ho cov raug mob mas nco tsis tau lawm yeej coob leej thiab na. Ces peb nyob kiag ntawd tib pliag ces huas nab muaj txawm hais rau peb tias, Xab Hais Yaj Xyooj thiab uas nej ob peb tug tub rog nej mus tshawb fawb cov uas nag hmo uas peb tos kev tua nrad seb tuag tsawg leej, mus khaws cov phom nqa los. Peb los zoo li peb thiab na. Thaum ntawd mas yeej yog tias yeej txog rau yus lub uas hnub yus tsis tau tuag na, yog txog hnub tuag mas kuv tuag hnub ntawd lauj. Ces thaum cov tub rog uas dhia ntshai ntshai tuag dhia pem no los mus na, huas nab muaj lawv phom nplaim liab vog rau na, ces yog rau leej nkaus na, ces tuag sib tsheej pes daws ces muaj ib tug no ces nws tsis tau tuag na, ces thaum nws tua raug nws lawm ces nws mus tsis tau lawm ces ho muaj cov tuag los tsuam nws thiab, ces nws twb pw nyob rau hauv tuav rawv phom lawm na. Ces thaum thawj uas kuv mus pem no mus ces huas nab muaj yog tus hais kuv, ces kuv yeej yog tus xub mus ua ntej. Mus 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 txog kiag li plaub tsib mev li ntawm qhov chaw uas lawv yuav tawm los nrad ces lawv ua lub rooj vag nce na qhov ntawd na. Ces kuv nce kiag lub rooj vag ntawd mus kiag rau nram ntej qhov tsem loo ces ua cas kuv cia li dim zis ceev ceev tam sim ntawd ne, ces kuv cia li thws kiag sab nrad yuav tso zis ces niag muaj ib niag phooj ywg Nplog tus ua lub chaw uas nyob ntawm kuv ib sab ntawd na, nrog kuv tham tham ntawd na, nws hais ntawd rau kuv nws tias, Cas koj tsis mus? Kuv tias, Kuv tso zis rau koj mus ua ntej. Ces nws mus loo pem no mus ces kuv tso zis tag nrho xwb kuv ces kuv ua lawv qab kiag lawm ces ho muaj, thaum ntawd mas ho muaj kiag ib tug ua kiag kuv ntej, nkawd ob leeg ua ntej lawm, kuv yog tus nruab nrab muaj ib tug lawv kuv qab. Peb plaub leeg peb mus na. Ces mus mus txog ntawd ces tsis yog hais tias lam nyob pem no ib zaj phom rau mam li mus mas, xav tias yeej tuag tas lauj, yog loj lawv nrov rhev no ces yeej tuag tas sib tsheej pes nias nrad yeej tuag tas lauj. Ces thaum nyob pem no ces kuv nyob nruab nrab ho mus li ntawd na ces kuv ntsia ces yeej pom sib tsheej daws nrad, pom tus phooj ywg uas thaum uas tus phooj ywg Nplog uas wb khawb qhov taub nyob ua ke na nws ua ntej loo nws mus li 1 mev qhov ntawd xwb ne, ua cas suab phom ka la npees ces ntab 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 nrad tuaj muaj plaub tsib teg ces o yau, xa kiag tus uas ua kuv ntej ntawd ces suab quaj nto plaws ho tus phooj ywg ua ntej uas tus phooj ywg Nplog wb sib sib tham ntawd na, ces zaum ntua pem thiab los kuv saib zoj tsis tau kuv pw loo tus nruab nram kuv qab ces yawg thij loo ntawd ces yawg hnov suab phom nrov ces yawg tuam plhws rov qab ces kuv da loo rau ntawd. Cas kuv ntsia tus nrad na phoj phoj yuav sawv tsis sawv, kuv saib tus nrad tsis yog peb tug lawm, tus nrad tus tua peb sav. Kuv thiaj li nqa loo kuv rab AK zuaj tib zaj pem no mus ces ua yog tos kuv nco twb tag nrho kuv lub npam hauv ua niag nrad xeem mos mos ho plawv kev. Kuv tsis tau thiab los kuv ntshai cas los nyob qhov twg tua tuaj thiab kuv tso sa ntws dhia nrad los rau pem no. Ua cas yawg huas nab muaj thiab plaub tsib tus tub rog Nyab Laj hnov suab phom nrov ces lawv twb dhia pem tuaj txog ntawm rooj vag lawv tias ua cas, o yawg loj, peb mus txog nrad muaj ib tug tsis tau tuag, peb raug tua los lauj, tua raug xab hais. Cov Nplog no mas lawv kuj tsis qhia npe tuaj ces kuv tsis piav tau npe na. Raug ob tug xab hais ua ntej nkawd, nkawd tuag tas nrad lauj. Ces huas nab muaj thiab ob peb tug tub rog Nyab Laj ntawd sib tw dhia mus txog nrad. Tib pliag ntshis ces yog lawv twb muab phoj cuag dab tsi nrad los. Ces tus thawj thawj lwm tus phooj ywg uas los mus khawb qhov taub nrog kuv sib sib tham hais tias wb hais lus ntawd na, ces tus no ces nws mus txog ze ze li 2 mev ntawd xwb ne. Ces niag tub rog tog tom ub ntawd nws tsis tua ces nws ua qos qoos tuaj ces teb phiaj siab ces ob peb lub mos txwv, ces nws yeej zaum ntua rau ntawd tsis hnov lawm. Ho tus ua kuv ntej uas tus phooj ywg ua kuv ntej ntawd no ces ib lub tej ntawm tib txhua ntawm nws ib sab nthav plab, yog raug kiag plab mas tuag thiab ntag, ib lub tej rau ntawm sab kav ceg yeej tias pob txha lov ntho ntag na. Ces tias o yog twb tua tau twb ua tub rog tawm tas los xuv thaib tseem cia li ho tuag txias txias li no thiab. Ces thiaj sab laj cov loj lawv thiaj tias peb phoj cov xab hais uas raug mob thiab peb muab nqa mus rau nraum qhov chaw uas peb tuaj nyob khawb qhov taub nraud, peb coj mus cia rau nraud. Mam li los muab qhwv ntaub, muab kuv phooj ywg ntshai ntshai uas nrog kuv tham tham no, thaum no tuag lawm kuj hlub kawg thiab vim yog tias wb nyob tau peb hnub ua ke hauv lub qhov taub hauv, ces wb yeej yog ob tug sib tham lus heev tshaj. Nws tsuas muaj qhov tias o, phooj ywg, ntshai cas mus ua tsov ua rog, peb khiav tsis tau, lawv lam ua li cas rau peb xwb no ces nws twb ntshai ntshai los thaum kawg twb tua yeej tub rog tawg tas los thaum kawg nws kuj cia li raug tua li no thiab mas kuj hlub nws kawg li na. Ces thiaj li muab nqa peb muab phoj los txog los puag nram qhov chaw nyob nram no ces cov huam nab, cov tub rog Nyab Laj muaj ib txhia lawv twb los mus ua ntej nram no ces lawv twb los khawb tau qhov taub, muab coj los faus nram no lawm xwb. Ces nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv muab txiv Nyiaj Xyooj zaj keeb kwm tub rog Nyab Laj phaj thib ob los xaus piav li no. Kuj xav hais tias muab piav kom tas no tab sis zoo nkaus li tsis txawj piav thiab ces muab piav mus piav los kuj noj sij hawm ntev ntev li thiab ces kuv muab piav los mus xaus li no na. Es yog leej twg ho xav mloog no los tshuav phaj thib peb mam li muab piav seb thaum kawg ho yuav zoo li cas na yom. Ua tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus.